Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, hari ini kita akan menggambar burung dengan cara mudah. Jadi kita bisa menggambar 3 burung, dan yang kalian suka bisa kalian pakai. Oke, see you. Oke, sekarang kita mulai menggambar ya teman-teman. Jadi ini yang burung pertama. Oke, maaf kalau berisik. Yang pertama gini, kita tulisin angka ya. Oke, yang kedua gini juga sama, tapi bedanya ya agak beda dikit, tapi ya. Oke. Dan yang ketiga M dengan seret. Oke, Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa dinyalain tombol loncengnya juga ya. Bye, see you.